Лаҭа ақыҭа иалсуа аӡиас маҷқәа амш цәгьақәа раан ихыҵуеит, адгьылқәа ҵрыӡәӡәаауеит, рыҽҭырҭәаауеит, 2 мыз иалагӡан араҟа аӡиас ҩынтә ихыҵит. Ахырхарҭа аԥсахын, Лаҭатәи атрагедиа ахьыҟалаз аҭыԥ иазааигәахеит, уа игылаз абаҟа ҵнаӡәӡәааит. Ақыҭа ахадареи иҭахаз рҭынхацәеи еицхыраан, аҭыԥ рыцқьаны абаҟа дыргылеит, аха уи ус ааныжьра залшом, иргылахоит ҿыц. Ара игылоуп иара убас аныҳәарҭа хәыҷ, аӡиас ахырхарҭа аныԥсахымха, уигьы аӡы иагар алшоит. Уажә ҳахьгылоу аҭыԥ абри Лаҭеи Ҳсакьани еимыздо амҩоуп. Ара ишыжәбаша аӡхыҵра ашьҭахь амҩа ауразоура ихнакит, иԥнаҽит, аӡы ықәлеит. Арахь Лаҭатәи атрагедиаҿ иҭахаз рпамиатник ахьгылоу абра аӡы ажәлан иаԥырхагахеит иӷәӷәаны. Аӡышьҭра аҽаԥсахит. Абри аӡы ижәбо абри ицо 70 метра аҩадахьы аииасуан уаанӡа. Иахьа ишыжәбо еиԥш иааины абра иҟнынӡа иааскьеит. Ари аҭыԥ аӡы ашьҭахь иҳамышьҭыр ԥсыхәа амаӡам. Аусурақәа рацәаны иаҭахуп. Акультура аминистр Гәдиса Агрба иҳәеит, аҳәынҭқарратә монументалтә комиссиа иаднакылаз аӡбамҭа ала аконкурс ҿыц шрылаҳәахо. Лаҭатәи атрагедиа аан иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы абаҟа ҿыц апроект ахәаԥшразы иадрыԥхьалоит зус иазҟазоу аскульпторцәеи архитекторцәеи. Аха зегь раԥхьа инаргылан аӡы аршьҭра аԥсахразы аусурақәа ирылагоит. Аҳәынҭқарратә амонументалтә комиссиа алахәылацәеи Гәылрыԥшь араион ахаҭарнакцәеи абра аинспекциатә усқәа мҩаԥаҳгарц ҳхалеит. Насгьы убыс иаӡбан аԥыза-министр адҵа ҳаиҭеит, аамҭа мгакәан ирласӡаны абаҟа ҿыц аргылара, уи иреиӷьӡоу, Аԥсны иреиӷьу аскульпторцәа, архитекторцәа алархәны апроект ҿыц иаҳҵоит ирласӡаны аамҭа мгакәан. Аха зегь раԥхьаӡа ихадоу азҵаара иқәгылоу уи абаҟа, хымԥада, уажә ус адулара ҳалагоит, аха ари аӡы иаауа аанкылатәуп, уигьы аусқәа мҩаԥгатәуп. Убри аҟынтә аамҭа мгакәан ирласӡаны уигьы аусқәа иалагоит, избанзар ҳацәшәоит, аусура мҩаԥаҳамгар, ари ауахәамагьы ҳцәыӡыр ҟалоит. Ахарџь артәоит 2 812 000 мааҭ аԥара. Аԥсны аҟәарахьчара аусзуҩцәа мышқәак рыла арахь атехника харгалараны иҟоуп. Аинженер хада Иури Воробиов иажәақәа рыла, атехника хымш амҩа иқәхоит, хәҭа-хәҭалагьы амҩақәа рырҽеира мҩаԥгахоит. Фатима Гергиаԥҳа, Гәыгәыца Иорданԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.